ei protonisa kärsku paest tõesti aita. Kuidas? Ei maitse. Fintest ei maitse, lihtsalt tõepoolest rohkem ei jõua, enam ei jaksa. Minu oma viinatehase toodang ja ei jõua. Mitte ei jõua, aga äkki läheb nagu liian. Sulvate! Ei, seda kindlasti. Seda mitte teie ekselents. No, siis võtame need 2000 hinge, kes muu valdustel elavad, suudleksid suu täie selle viina eest mu käsi. Aga neile ei saa anda. Kogu impeerium vajab varustamist. Oma vabriku suhkrut või tubakat? Seda vast ikka. Aga salpeetrit ära talumeegat anna. Pärast kõmmutab su enese maha. No julgegu vaid. Teie suguse mehe vastu ei hakka ju õbe kuulga, ei? Tema keiserlik majesteed Nikolai teine, minu kauge sugulane, hoiab mu rinnakul kilpiga täna. Aga miks siis mitte võtta endale paruni või graafi või miks mitte isegi vürstitiitel? Aga milleks? Ma ei tea. Oleks pidulikum, veel pidulikum kui prokuröri rahukohtuniku suurma omaniku oma. Pole vaja. Zakrevskite sugupuu. Räägi vene seest. Iga üks teab seda. Seda muidugi. Kuidas ma jälestan rumaleid inimesi? Ükskõik, mis tiitli taha on ennast peidavad. Nad ei ole õppinud Peterburis ega Euroopas. Nad ei suuda vestelda saksa, inglise, prantsuse keeles ega filosofeerida araabia keeles, aga ometi laki nahalata saal paruna. Siiski, paru! Samal ajal kui teised. Tiitleid ei ole. Aga sisu. Tahate, ma tõestan teile. Ei, teie ekselents kogu lugupidamise juures ei ole tarvis. Ei ole tarvis, aga pea. Taki! Taki! Kohe näete. Taki, kõne kullake, ole hea. Pane muurats muuratskale nüüd kõige, kõige ilusam kleid selga. Tooda otse kohe siia. Aga teie ekselents, kell on peaaegu 2 öösel. Kella aeg on ühiskondlik kokkulepe, mitte fakt. Aga lapsel on une aeg ja siin ei ole mingi väljaleitus. Kiiresti, Taki! Ta ei ole sünnipoolest baroness, vürstinna, keisrinna. Ta pole siit mõisast ja lõiti välja saanudki. Aega küll te näete, temast veel tuleb midagi. Minu kõige nooremast, kõige armsamast. Tema vanema lõed mängisid veel hilja aegu nupuserviisiga. Aga tema ainult ratsutab, mängib tennist. Kui teised hiilivad ringi kõiki varmalt, siis tema torgab mööda koridore nii, et juuksed lehvimas. Ainult raamatu kogus võtab hooma. Sedagi näiliselt. Ka raamatud loeb ta püsti jalu. See energia, see elu jõud. Muuratska, muuratkene. Oi, konjakene. No nii, lase käia. Kohe näete, kumb on tähtsam, kas tiitlid või veri. Tuuluke puhkab ja metsad on vakka. Kuu tuleb välja pilvede takka, armsam vaid tunniks tule, ma ootan. Tule mu päike, kalake väike. Suur kunstnik Tarasov Tšenko kirjutas need read muure vanemale, minu ämmale. Tule mu tuvi ja kudruta veidi, pisarad laugel, homme ma kaugel olen siit juba. Linnuke tule, tule nüüd ruttu, kudruta veidi ajame juttu, raske on. Raske. Esitan Marie Ignatjevna Zakrevskaja. Bravo! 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 Bravo!
Ma olen 6-aastane ja selliseid öiseid etteasteid juba aastaid teinud. Mind see ei häiri. Ma naudin juba siis isa ja teiste meeste imetlevaid pilke. Pealegi lastakse mul hommikuti kauem magada ja teinekord tuuakse mõni maius tee kõrvale lisaks. Anna ja Alla, kaksikud, kes on minust 6 aastat vanemad, lähevad mõnda aega selle tõttu kadedusest roheliseks. Seal Ukraina kolkas unistame me kõik sealt pääsemisest. Ja veel millestki, millest ma siis õieti aru ei saa, armastusest. Armastus on pääsetee ja me kõik usume seda. Nii mina kui Alla ja Anna. Nemad abielumad esimeste enam vähem sobilike meestega ja kiirustavad viivitamata Euroopasse. Mina olen veel liiga noor ja pean veetma aastaid. Üksinduses ja igaukses range ema ja veel rangemate koduõpetajate seltsis. Kuid kui ma olen 17-aastane, siis mu õde halastab mu peale ja kutsub mind endale Berliini külla. Võta kaasa kõige šikimad riided, sest seal on nii palju pidusid õuguna palli ja kohti, kuhu minna! Peale legendaarsete pidude muidugi. Kas midagi enamalt ongi vaja? Ma olis väga hea arvaitja. Soovi, muudaga! Teie saksa keel on väga hea, aga kummalise aksendiga. Kas te olete inglanna? Ei, Iven enam läbi ja rõhki. Tõepoolest, siis on teil vist väga hea haridus, mis? Jaa, ma lõpetasin Cambridge ülikooli. Impressive! Kas te viimaste diplomaatiliste uudistega olete kursis? Vist mitte. See on mul alles teine õhtu Berliinis. Inglise diplomaat hüppas just äsja basseini frak seljas ja lüts ees. Kas ta kaotas kihme? Ei, lihtsalt niisama. Ruotin! Uura, arvandaks, et ma siin kloobaks üksi jätsin. Ei ole midagi, ma ei ole veel üksi olla saanud. Nii palju tuttavad, nii palju mida arutada. Teie sõbranna? Ei, minu õde Alla. Tema mees töötab saatkonnas. Ja teie mees? Muura, ütle kohe, kui sa hakkad ära väsima. Ma ei ole nüüd mitte kunagi nii mitte väsinuna tunnud. Hästi, kui läpi. See tähendab... Minu õde Anna. Ta ei ole muidu nitsas, aga tuli siia mõneks läks külla. Oma mehele. Teil on kõik sega, mini. Alla ole, nad on ju kaksik. Aa, ei, tõepoolest väga sarnane. Ja vastuseks teie küsimusele, oma meest, ei ole ma veel kohanud. Muura, Muura, me tahaks sulle kedagi tutvustada. Jaa, minu kolleeg ja väga hea sõber, Ivan Aleksandrovits Benkendorf. Sõbradele. John. Väga meeldib. Ma olen teist väga palju head kuulnud. Huvita mida küll. Teie leegitsevast iseloomust, teie... mitmekülgsest intelligentsist, teie kaunist välimusest. Reegel ütleb, et 1/3 läheb ikka mööda. Või oli see pihta? Kas teie tantsupaardil on veel mõni vaba rida? Ei. Ma ei kasuta seda vanamoodse papitükki. Mulle meeldib ise valida, mida ja kellega tantsida. Kas ma võin loota, et ma pääsen isegi teie välja valitute nimekirja? Loota võib ikka. Isegi pea. Kus te nii suurutseva nime saite? Benkendorf. Minu esivanemad olid baltisakslased. Aga juured ulatuvad meie perekonnalt Teutooni ordu rüüdliteni. 3 sugupõlve jooksul me oleme kuulunud ka vene aadli hulka. Nii ja te raiskate oma aega minuga tantsimisele. Kuidas nii? No mida minul Teutooni rüüdlitele vastu panna? Aga ometi tema keiserlik majeste Nikolai teine. Kes teile temast rääkis? Teie õemees. Tore. Müüd elab. Muuses, teie eelkäija, tema keiserlik majeste Nikolai esimene, tegi minu vanaisast Eestimaa provintsi kuberneri. No mida see teile annab?
jänede mõisa. Kuidas palun? 3 aastat tagasi suri minu vanem vend ja ma pärisin perekonna mõisa Reevoli lähedal. See on tohutult maad. Ma viin teid seda vaatama, kui soovite. Ma vaatame seda asja. See kõlab küll eksootiliselt. Jäneda. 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 Seal on nime juus. Minu isal oli ka mõis. Ukrainas. Perioosovarud ka. Aga see on üleni hüpoteekidesse mõttunud. Teie isa vist suri hiljuti. Joonov rääkis. 4 aastat tagasi. Tal oli 1000 aakrit maad, aga oma perele jätis ta suuresti vaid võlad ja ühe korteri Peterburis. Mis nendest maadest siis sai? Kogu varandus läks vabamüürlastele. Me olime sama üllatunud kui teie. Mura, just praegu siin samas. Ma tahan teile tõotada. Kui see vaid minus sõltuma peab, ärgu olgu teil mitte kunagi. Mitte millestki puudust. Ta on nii lootusetult armunud. Ta oleks kindlasti lumatult plaksutanud, kui Muura oleks laua peale roninud ja hakanud seal Ukraina lembevärsse deklameerima. Ja Muura on vist armunud tema armunud olemisse. Praegu peab ta seda veel armastuseks. 2 nädalat pärast Berliini saabumist on nad valmis abielluma. Muura on viimaseid kuid 17-aastane. Kuidas siis on? Millega? Sa tead küll. Pulmadega. Väga hästi on toimuvad. Ja siis? Mis siis? Siis edasi hiljem. Siis on minust abielu naine. Just nimelt. Just nimelt mis? Abielus on teatavad. Ma ei taha öelda, et need on kohustused, aga... Jaa. Sa taipad, jah? Muidugi ma taipan. Sa tõest veel mind nii titakeseks. Esimesel ööl kohe pärast seremoonial suure tõenäosusega tahab John. John? John, aga mina? Kõige lihtsam lase lõdvaks. Sa hiljem harjud juba ära. Mina ei oleks üldse pulmadeni oodanudki. Aga tema räägib, et austab oma pruudi au liialt, et lasta kirele endast võimustas. Kuna? Aga see siis ei olegi armastus või? Kas see siis ei ole see, mida me seal Ukraina vaikuses terve lapsepõlve ootasime? Terve lapsepõlve ootamist, et kogeda midagi enneolematud, midagi maagilist. Ja nüüd täisele siin on ikka veel oodata, mille järe. John on härras. Ja kõik ütlevad seda. Härras mees, ülikorralik, nii täiuslik. Ma tahan seda austada, ma tahan seda imetada, aga tema tõrgub mind pidevalt endast eemale. Ta ei ole nüüd ikka veel korralikult suudelnud. Mura, sinu veri keema, aga tema tahab... Kas veri ei peakski siis keema või? Milleks see meie soontesse valatud on? Selleks, et see nagu sopp seisma jääks ja maha jahtud. Et meid elus hoida. Sa ütled seda nagu kalju servale klammeltu huppuja. Aga mina ei kavatse niimoodi elada. 2 nädalases külaskäigus Berliini saab ligi 4 aastat suurlinna elu. Ning põnevuses. Ja vahelduses unistavast lapsest saab abikaasa, ema ja seltskonna inimene proua Benkendorf. Miks sa mõtsid, et me peame hakkama juba koju tulema? Krahtöö Šamborin oleks veel jaksanud tantsida. Tema küll, jah. Aga sinu kingad allad, kas sa nende peale ka üldse mõtled? Mitte rohkem kui millelegi muule sama asendatavale. Ai, valus. Kullakene kõik need sinu konsulid ja legaadid ja ajutsed asju ja ministri. Kõik vajavad sind ja sinu tähelepan. Ole siis mingi imed sinu pidudel oma noise ja aega jätku sinu. Sina tantsid anne ju kogu Euroopa diplomaatilisi korpusi. Tantsin, sest ta nüüd küll asi kaugel. See on minu töö. Väga hea, minu töö on võimalikult palju kingad aldu läbi tantsida. Kui sa nii arvad?
Inglased tegid jälle märkuse sinu ja aperatiivi kandiku kohta. Et nad ka ei väsi. Ma olen venelanna. Aperatiiv on mulle nagu piimapudel Briti beebile. Jaa, sul on seda tarvis. Ei ole tarvis, ma lihtsalt tahan seda. Vaene väike Paul. Lapsehoidjad räägivad, et ta magab viimasele väga kehvasti. Rohkem värsket õhku. Võib olla tõesti. Äkki tal ikkagi kõhukene valutama. Ma lasen selle arsti kutsuda. Ja teed kallis? Juba magab. Varsti jääb koitma. Ja siis? Ja tööd. John, magame täna öösel koos. Kui sa soovid. Kas sina siis ei soovigi? Ikka soovin. Aga miks sa siis ise ei tulnud või mind enda tuppa ei kutsunud? Ma ei tea. Ma olen vist väsinud. Nii et sa ei soovi mind enda kõrvale. Ikka soovin. Mu arvan. Sellest õhsa palguse Taania. Meie tütreke. Aga sellised õid jääb järjest vähemalt. Kuni need kaovad täis. Palun vabandust. Mura, kiiresti peab pakkima hakkama. Pakkima? Mist pärast kumb minema hakkame? Sina lähed lapsega jänendele, mina jään veel siia. Ei tea miks. Mul ei ole aega seletada. Ja küll, aga mina pean teadma, mida kaasa pakkida, kui kauaks me läheb. Võta häda tarvili. Me peame kiirkorras Berliinist lahkuma. Kiirkorras? Arst ei lubanud sul ärritada. Aga sina ärritad mind ju oma poolikute sõnadega. Suur saadik. Graf von Ostensacken andis korraldus kõigil saatkonna töötajatel kiirkorras Saksamaalt lahkuda. Kardetakse kõige halvemat. Kõige halvemat. Sõda Saksamaa. See tähendaks lõppu meie tuttavale Euroopale, see oleks... See oleks täielik kaos. Ja küll oleks, poleks, ehk olukord rahuneb veel. Meie ümber keerleb torm. Keiser on välja kulutanud üldmobilisatsiooni. Sõdureid täis rongi. Sõdavad praegu Belga poole maailm. See võib iga hetkega tuld võtta. Aga sina? Mina. Mina tulen hiljem järele. Ära karda.
Jendelis algavad tüdrukud päeva optimistlikus neglisees. Jänedel algavad tüdrukud päeva optimistlikus neglisees. Pärast kümmet järgnevad tulisjalumehed säramas pidžaamades. Kuid kurvaks muutub meel mul Petrogradi teel sul. Mõeldes Kaljärve lustisõitudest. Või kuidas tantsisime läbi kogu öö. Kui see õhulosse ehitatud sai. Kui saatan ahvatles neid isei. Murma meremeeste südameid. Maailm põleb tõesti nii ida kui lääne suunal. Aga jänedal on aeg just kui seisma jäänud. Muura lahkub Berliinist ja John läheb vabatahtlikult Põhja-armee staabi sideohvitseriks. Millises minu olukorras? Ammed peavad sööma, mina tahan alla võtta. Puhkus. Regulaarne puhkus, vaikus, rahu. Vaikust ja rahu. Ole tänulik, et Ainek on nii tubli laps, muud kui sööb ja maga. Muidu, kelle ta selle pärinud on? Kas te härra Pendeltorpiga olete ühendust hoidnud? Jaa, aga üsna lakooniliselt. Teda huvitavad ainult oma lapsed, mitte mina. See on kiidu väärt, et üht isa tema lapsed huvitavad. Jaa, aga ta on juhuslikult ka mees. Minu mees! Kas see sul Berliinis endal ka meeles on? Millele sa vihjad? Mina ei vihja mitte millelegi. Kas sa levitad kuulu jutte oma enda olemusest? Ei, kullakenem. Minuni on teatavad jutud siiski jõudnud. Millised jutud? Sinu Berliini seiklustest. Kui nende jutude levitaja ainult teaks, kui üksima seal oli. John ei ole nii ideaalne, nagu pead täna arvata võiks. Aga ta on siiski sinu abikaasa ja oma abikaasat, sa pead austama. Aga ta ei näinudki mind enam. Ma tundsin, et ma suren ära, enne kui ma olen üldse päriselt armastanudki. Jaa, mina teisit ei saa, ma lihtsalt pean armastama. Ja ma tõesti arvasin, et John ongi kõik. Ja tema pakub mulle kõike seda, tema võtab kogu minu armastuse vastu, aga tema ei suutnud või ei tahtnud mulle suurt midagi pakkuda ja eriti ei tahtnud ta minu armastust vastu võtta. Mulle tundub, et tal ei ole seda lihtsalt vaja. Aga sinu poeg Paul, aga väike Tanja... Sa neil oled ju sina! Ei, muidugi ma armastan neid jaa, lihtsalt praegu nad on ju nii... Väikesed, nad ei saa üldi mitte millestki aru, me hiljem mõne aasta pärast on siis ma pühendun lastele, aga praegu tahan mina Maria Zakrevska ja Benkendorf elada! Tšš! Ma ei saa siia jääda, ma lämbun siin ära! Oh, sul on minna! Peterburi? Nüüd siis Petrograd? Taki ema on seal, keegi peab tema ajast hoolitsema. Ma oskan keeli. Ma tulen Euroopa diplomaate läbi ja lõhkima. Ma saaksin äkki kuidagi abiks ja millegi suure osa olla. Hüvasti. Ei kallis kohtumiseni.
minu poolt lapsi. Esialgu ma andun haiglas ja hakkan tööle õena. Ma tahaksin loota, et minust on siiski rohkem kasvu kui kahju. Peagi aga kutsub suursaadik, pakenen isiklikult mind appi Inglise suursaatkonda. Neil on vaja sekretäri, kes tõlgiks prantsuse ja saksa uudised inglise keelde. Ja muidugi igapäevaseid teateid Vene ministeeriumidest. Kõrg, muide, kindralmajor Naks vihjas eile jälle meie veetleva sekretäri spiooni karjäärile. Et aga jõuab. No, see kord oli asi siiski vihjamisest eravam. Ta väitis kindlas kõneviisis, et minu abikaasa saksa nimi teeb minust maailmase spiooni. Benkeldorfid on ju baltlased. Ja balti sakslased, jah. Aga John on ju Berliinis elab. Seega, ei, mind lihtsalt hämmastab kõigur tundikele materjali tõlastaks ligi taam, kes ei ole Inglise kuningade oma eesteed jalaam. Ärge muretsege, meie teed küll Saksa spiooniks ei pea. Ei. Vajastanud Vene omaks. Kroomi, tulete nüüd võimalt. Nali, väike nali. Meie jaoks tulete lihtsalt üks müstiline Vene ranna. Tõeline slaavi. Ja küll, selle ma võtan omaks. Spionaasi ei ole. Küll on tore, et täna ei ole elektrikatkestust. Õnne kombe. Nagu vanasti. Peaaegu vanasti ei olnud liivakotte akende ees. Või aknavahed kinni topitud sakslaste kaasirünnakute hirmus. Kohud on kui vaikne on praegu Petrograd. Vaikne ja koolis. Et see kevad ei taha ka tulla, saaks natukenegi lohutust need vaesed inimesed. Olete näinud leiva järjekordi? See pole mõtlema kauaks meelegi seda luksust. Ja kuniks on, tuleb nautida. Isegi kui väljas on selline vaesus ja nälg. Eriti siis. Mingi lootuse kiir peab ju säilima. Ma kardan, et nende jaoks, kes see väljas külmetavad, ei ole meie privilegi külmmärk lootusest. Ei, no muidugi. Me ei oleme ju pursuid. Ja isegi vaenlased. Nii nagu on iga teine, kes kannab valget särki, käib pannis ja loeb prillid ninal. Me oleme ju parasiidid, keda tuleb massiliselt hävitada. Jah, aga me ei saa seda ju neile ette heita. Jah, aga Lenin ise, tema on ju ka väike aadlik. Võrdsete seas on võrdsemaid. Tema maavandused pole konfiskeeritud. Panga kontod on restitud, toetuste ja pensionide maksmine katkestatud. Mina võtsin ema enda juurde elama. Tema korter rekvireeriti, seal magasid sõdurid on mitukümmend naist. Emale jäätenud tilluke nuberik, teeni annaga kahe peale. Ja kauaks teilegi see korter alles jäetakse? Kolm meist läbi otsimist on juba toimud, nii et eks näis. Ema keeles mul Benkendorfi nime kasutamise ära, aga ei, ma ei ole nõus. Kangi ja visa nagu olati. Vaatamata sõjale ja ehvardavatele ohtudele olen õnnelik. Mind hoitakse ja vajatakse. Johnile kirjutan jätkuvalt kohusetundlikult kaks korda nädalas. Tema vastused on viisakad ja külmad. Saatkonnas olen ümbritsetud kõige sümpaatsemate ja intelligentsemate meestega, kes pealegi on noored ja nägusad. Aga peale süütu flirti ei luba ma endale midagi. Kaitseli konstablid võmmid, need olid väga vinged džimmi. Aga salapolitsei, vaat see on džimmi! Oi! Rõõm näha! Sind pole ammu Petrogradis näha olnud, kuidas tundub siis? Masendav.
Luksushotellides tunglevad äsja rindel saabunud ohvitserid. Šampanjat voolab nagu vett. Mulle jääb mulje üle üldisest tundetust tülpimusest ja ebakainest pindessiiklist. Samal ajal tänavatel tohutu pikad järjekorrad nälginud inimesi. Haiglaselt kõhnunud nägudega mehi ja hüsteeriliselt märgitsevaid naisi. Palumas leiba, mida ei tule mitte iialgi. Nii et enam sa ei arva, et liitlased peaksid nõukogude valitsust tunnustama. Kulla Kroomis ei ole päris nii lihtne. Venemaa ei ole mitte kunagi lihtne. Vabandage, meid ei ole vist tutvustatud. Te ei olegi tuttavad. See on ju Maria Zagrebski ja Beckendorf, meie kallis Muura. Väga ilus nimi. Ja Robert Bruce Lockhart, uus Briti konsul Moskvas, tõeline ekspert Vene teemadel. Väga meeldiv. Väga meeldiv indiid. Teie ei ole vist inglanna. Kaugel sellest, mina olen venelanna. Ja milline veel? Milline siis? Tõeline venelanna, läbi ja lõhki. Siis ma pean vist ettevaatlik olema. Ei tea, mis pärast. No et teie lõksu ei langeks. Ise teate, te pidite ju ekspert olema. Muura, mis te arvate? Mis Venemaast saab? Bolševike ideed on ju isenesest head jõllad. See kaos. Võitlus õiglasema ühiskonna nimel. Neil on vähemalt ideaalid ja see annab lootus. Aga lootus ju ei toida. Eksite? Mõnikord see seda just teebki. Proua Beckendorf, teist võiks saada kommunist. Ometi näib mulle, et te olete läbi ja läbi aristokraat. Te astusite siia ruumi sisse mõni minut tagasi. Kas ma olen tõesti niivõrd lihtsalt loetav? Kallis Muurake, ma pean teid hoiatama selle mehega. Tasub olla ettevaatlik. Mulle ta ei tundu põrmugi ohtlik. Tal on kome südameid murda ja pärast seda mitte kahetse. Kulla sõber, kust sa võtad, et ma ei kahetse? Ma ei ole siin mitte kunagi murelikuna näinud. Proua Beckendorf, ma soovitan teil tolle härras meie juttu mitte liiga tõsiselt võtta. Ma olen nimelt diplomaat ja koolitatud mõjuma alati head ujulisena, et mitte suhteid rikkuda. Ärge muretsege. Mina olen harjunud kujundama oma arvamust ise enda vaatluste ja mitte teiste ütluste põhjal. Väga sümpaatne. Ja mida need teie vaatlusandmed siis praegu ütlevad? Mulle näib, et te jahite lihtsalt surema. Kuidas nii? Puškini sõnade järgi. Kuni maailmas on olemas veel üks ainus süda, kus ma elan, mälestus minust ei sure. Puškini ei pidanud siiski silmas murtud südameid. Mälestused voolavad ju rabude vahelt välja. Härrased, vahest siiski aitab minu persoonini süvitsi minevast analüüsis. Kas te tõesti midagi targemat teha ei ole? On ikka, aga see muu ei ole pooltki nii huvitav. Kromi! Ei! Proua Beckendorf, vaadake, mina nimelt tean ka üht Puškini tsitaati. Kas tõesti? Siis te olete ju tõepoolest vene ekspert. Parem unistada 1000 unistust, mis kunagi ei täitu, kui üldse mitte unistada. Vabandage mind. Hea Lockhart, aitäh lahke sõnumi eest. Kõige lahkema sõnumi eest, mis mulle üldse kunagi on saadetud. Ma tunnen teist väga puudust. Ja kuigi see on klišee, näitab see ometi mu tundeid. Teie viimased kaasmaalased sõitsid täna ära. Teie lahkumine võttis neil viimasegi julguse. Kirjutage mulle, mida kavatsete teha. Kas sõita ära või jääda Venemaa? Loodetavasti peatse kohtumiseni. Kõike head, Muura. Jumalaga jätu silmapilgust peale Petrogradis. Olen tundnud suuremat igatsuste järele, kui algul arvata võisin. Teie kirjad on muutunud mulle igapäevase elu vajaduseks. Minu ellu on astunud midagi, mis on tugevam kui kõik muud sidemed. Tugevam kui elu ise. Kas te teate neid Balmonti värsse? Sind armastan.
kui esma hetkel veel. Kui esma hetkel, mil me kohtusime. Sind armastan mul, sinust süttib meel mu hinges, elab kustumatu ime. Kui oma armu nimetama pean, on piin see kirg või viskumine tulle. See kestab kuni surmani ma tean, sest elan, hingan ainu üksi sulle. Tulge minu juurde Moskvasse. Muud ma öelda ei oska. Hea lokkalt olen pisut tõbine. Ega tea, kas pääsen teie kutsel järgmisel nädalavahetusel Moskvasse tulema. Kas sobiks, kui tuleksin üle järgmisel nädalavahetusel? Kuidas teil läheb? Kas suudate veel vastu seista hotelle liidis elavate naiste lähenemiskatsetele või olete juba sireenide laulul alla annud? Loodan siiski, et saan varsti Moskvasse tulla ja et see tõstab pisut mu meeleolu. Loodetavasti pead see kohtumiseni. Kõike head. Muura. Kullake, ma lõpetan teil mõned viimased kiiremad asjatoimetused ja siis lasen meile midagi süüa tuua. Valikud kahanevad iga päevaga, aga päris nälga me vast ikka ei jää. Ma lubasin isiklikult Lev Karahinile, et liitlased ei hakka mitte mingil juhul ilma Lenini loata Venema territooriumil sakslastega sõdima, aga nüüd tulevad teated Siberist, et jaapanlased on just seal peale tungi alustanud. Ma saatsin kapten Hiksi neid väiteid Vladivostoki kontrollima, kui need peaksid tõeks osutuma, siis ootab meid krah. Kas sa oled mu peale pahane või ma teen tõesti nii kiiresti, kui ma saan? John nõuab, et kogu perekond jääne tale kokku sõidaks. Ta arvab, et seal on ohutum. Millap on tale õigus? Ema on väga raskesti haige, ta ei elaks seda reisi mitte kuidagi üle. Selge. No niimoodi ma kodustele kirjutasin. Lastel on seal hea. Taki hoolitsen nende eest. Muura, kallis ära muretse, palun ära muretse. Nad ei saa mitte kunagi teada. Minu naine samuti mitte. Või kui saavadki, siis heitame kõike. Pigem peaks heitama kõike seda, mis oli enne Muura see. Siin on palju õigem. Palju tõelisem. Nautigem siis seda ei tea ju, kui kauaks meil aega on. Seda kinnitada. Absoluutselt. Hei. Kindla peale. Nii öelge kinn. Just nii. Yes, sir. Ära muretse, kallis. Palun ära sina muretse. Ma ei saa sulle kõike rääkida, sa tead, see on su enese kaitseks. Ma ei taha siin poliitikasse segaduse viiks ootlikusse ja suurde mängu. Aga sa pead nii palju teadma, et minu elu või kohus olla. Nad peavad mind reetriks. Juhtugu, mis iganes, mina olen sinuga. Yes.
ma hetkel me kohtusime. Sind armastan, mul sinust süttib meel. Mu hinges elab kustumatu ime. Kui oma armu nimetama peab, on spiin see kirg või viskumine tulle. See kestab kuni surmani ma tean. Sest hinga ainu sõita kavatsed muura. Eestisse ja nädale. Ma pean seal tesklema lehvitust oma abikaasaga ja siis hoidma meie suhte teadel alustel järgi. Muura! Ainult niimoodi me saaksime kaitsta väikest piitsurit. Väikest piitsurit? Jaa, ma kutsun teda juba praegu niimoodi. Peter! Nagu Sam Petersburg või? Muura, ma ei suuda trauda mõtetki sellest, et Benkendorfi käed siin taaskord puudutavad. Kas tõesti mitte mingit muud lahendust ei ole? Ma ei ole ilmselt kõige eeskujuliku ema maailmas, aga mina ei näe ühtegi muud lahendust. Oma laste pärast. Kui John saab seda teada, et ma olen seda pettunud, seda ei lase mul endast lahutada. Paiti aadelkonnas oli lahutada. Seal tõugatakse ära, isegi tapetakse maha. Hea juhul saadetakse pagendusse oma teisi lapsi, ma ei näe seda mitte muna. Eesti on sakslaste käes. Jaa, beebipoi, ma armastan sind. Ma armastan sind. Sul ei ole mitte mingit põhjust karta, et sa võiksid mind kaotada. Hea küll. Aga kui midagi valesti läheb, siis ma ületan ise rindejoone ja sõidan Eestisse kohale. Seni kaua ootan sind siin. Ma asun homme teile. Ja mõtle minu peale. Mõtle minu peale, sellepärast, et ma kardan. Aga kui mind piiril kinni peetakse, olgu see siis koolera pärast või mõnel muul põhjusel, siis ma tulen tagasi. Siis ma olen üritanud ja siis ma olen läbi kukkunud. Ja siis saab minust maailma kõige õnnelikum naine. Love and courage, mu arm. Love and courage. Thank you.
Sa oled tagasi! Kas sa järjedale ei jõudnudki või? Ma ei pidanud sulle vastu. John on kaotanud minu vastu igasuguse lugupidamise. Mõises võõrustati saksa ofitsere, keda ma pidin klaveripalade ja deklamatsioonidega lõpustama. Ma jälestasin seda pidevalt vales elamist ja lastele udu juttu ajamist. Murra, ma arvasin, et midagi on juhtunud, me ju leppisime kokku! Ma kirjutasin sulle iga päev. Et ükski kiri ei ole minuni jõudnud. Küll, aga nüüd me oleme ju kõik Moskvas. Kuidas elu Moskvas läheb? Iga päevaga aina tulisemaks. Ma ei näe enam mingit põhjust asju sinu eest varjata. Me oleme mõlemad tule all. Küll, tuleb, mis tuleb. Bolševikud on oma valdusesse saanud kõikide liitlaste esinduste ja suursaatkondade šifrid. Kahtlustatakse sind. Et siis ikkagi Vene spioon. Tšeka on konsulaadid oma kontrolli alla võtnud ja vahistab järjest välisriikide esindajaid. Passid võeti meilt ära, me oleme sisuliselt valitsuse pantvangid. Ja kuhu meil minna? Eesti ja Soome on sakslaste käes ja see ei ole veel kõik. Ma sain äsja teada, et Petrogradis tapeti kohalik Tšeka juht. Mõrvad põgenes läbi korteri, kus tegutses Inglise klubi. Nüüd on kommunistid kindlad, et ka see on brittide korraldatud. Ja küll proovime meie Inglise esindust ikkagi töös hoida. See peaks võimu esindajatele vähemalt veidigi prestiisse mulje jätma. Võib-olla see ei olegi nii halb, et me oleme siin kahekesi pantvangis. Jah, Lockhart. Millal? Kas on teada kes? Hüva. Jah, tänan teatamast. Lenini tehti atendaid. Kuul riivas kopsuda on eluohtlikus seisundis. Kas sa sai värske? Jah, üks noor tüdruk, kes seeride parteist. Jumal tänatud, siin on seal britte süüdistada. Ikka saavad. Kui Lenin sureb, siis saavad samasuguse palga kõik tema oponendid, välismaalased ja pursuid esmajärjekorras. Otsusel olete te arreteeritud. Palun pange end riidesse. Te peate tulema minuga kaasa. Hea küll. Siis tuleb minna. Me oleme kohustatud sooritama korteris läbi otsimise. Brigaad on kohe kohal. Loodetavasti ei ole teil vastuväiteid. Ei. Muidugi. Palun.
tegite lõket. Jah. Oli nagu jahe. Kas te olete valmis? Jah. Peaaegu. Aeg on läbi, tuleb minna. Ma võtan oma mantli. Hilja! Lähme. Üks haeval, palun! Palun, ma olen tema sekretär. Palun, võtke mind. Teie ei ole mitte keegi. Selline käitumine on täiesti ebavajalik. Olge vait! All ootab teine auto. Saate teiegi sõita. Seltsimees Maria Zakrevskaja. Proua Benkendorf. Meie eelmine kohtumine ei läinud just kõige sõbralikumalt, aga ma olen kindel, te saate suurepäraselt aru. Mina tegin lihtsalt oma tööd. Miks te varem meie jutule ei tulnud? Te ju teadsite täpselt, mis seal ussipesas toimus. Vabandus, kui te peate silmas inglise saatkonda, siis... Mina olin seal lihtlavane sekretär, kes tegi kõigest oma tööd. Lõpetame need jutud kohe heaga, eks ole? Ärge pidage mind nii lihtsameelseks. Teil oli Lockhartiga armu suhe. Te elasite koos nagu mees ja naine. Kuidas te julgete? Ma olen abielus tema nii samuti. Milleks see näite mäng? Ja küll ma tunnistan. Meie suhted abikaasaga on tõepoolest väga kehvad. Ma püüdsin neid veel hiljuti jänedal käies parandada, aga kahjuks asjatult. Aga Venemaale tagasi ei tulnud ma siiski mitte Lockharti, vaid Venemaa armastuse tõttu. Oi kui üllas! Ja millist Venemaad teie nii väga armastate? Siis? Igavest Venemaad. Aga mina armastan bolshevistliku Venemaad. Ja seda üritab teie armuke Lockhart hävitada! Ja kaua võib ta ei ole minu armuke. Ai, tõesti, jah. Kummaline, ma võiks vanduda, et... No see olete ju teie. Ma ei ole teid küll alasti näinud, aga siiski. Te olete väga julge naine. Lockhart oli õnnega koos. Eesnimi, perekonna nimi, isa nimi, sünniaeg ja koht. Te teate seda ju niigi. Zakrevskaja Maria Ignatjevna 6. märts 1893 Poltava kubermang Ukraina. Nii no, ainult 25 aastane. Ja juba on teie hinge peal Lenini mõrvakatse. Ma ei ole selle mõrvakatsega mitte kuidagi seotud. Kes olid teie kaasosalisi? Mul ei ole kaasosalisi. Lugege. Kas tunnete seda käekirja? Ma ei näe ilma lugemisbrillidrit eriti hästi. Ma lasen teid naiste osakonna üksik kongi viia. Kuiks teid midagi seoses Lockhartiga meenuma hakkab? Ja kuidas mul saab meenuda midagi, mida ei ole olnud? Proua Benkendorf. Kas te tõesti soovite, et teie kalli Lockhartiga läheb samamoodi kui Kroomiga? Kroomiga? Ma te ei teagi. Ta on surnud. Ja või kui närusõlt, me lasksime ta maa. Igu koera. Tõestage mulle, et Lockhart on süütu. Ma tahaksin seda isegi uskuda. Ta on mulle sümpaatne. Tema hukkamiskäsul oleks mulle äärmiselt ebameeldi valle kirjutada.
Aga kuniks meil puuduvad tõendid. Peame me uskuma seda, mis näib kõige ilmselgem. Aidake mul tema surma otsus ära hoida. Uskuge mind, ma jälestan nüüd tegemist. Rääkige välja kõik, mida te teate. Tehke minuga koostööd, päästke ta. Mis seal ikka, nüüd on see kõik möödas. Teie noor inimene võite veel palju lapsi sünnitada. Näiteks Lockhartiga. Kui ta on? Lasime vabaks. No tähendab, paigutasime ühte Kremli korterisse. Ta käis muide teid otsimas. Oleks võinud põgeneda, et oma nahka päästa, aga vaat, ei. Äkki soovite teda külastada? Keda Lockharti? No, keda siis veel? Mida ma selle jaoks tegema pean? Te olete nutikas naine Maria Zakrevskaja. Jaa, teene vastu. Te annate mulle teada kõigest, mida kuulnud olete. Ja kõigest, mida veel kuulete, näete, mõistate? Te tahate, et ma reedaksin. No kuidas nii vastupidi, te ei reeda nõnda oma armastatud Venemaad. Valige nüüd selge pool ja tõestage, et ei teie, ega teie Lockhart kuulu vandenõulaste hulka. See on tühine asja, aga päästaks teie mõlema elud. Te ei saa vist ikka veel aru, kui sügavale sisse te olete tõmmatud. Aga eks ole, loeme siis Izvesti esiküljelt. Lockharti vandenõu eesmärk oli deporteerida kõik rahvakomissarid, mõrvata seltsimehed Lenin ja Trotski, lasta õhku, Petrogradi ja Moskvat varustavad rongid, sundida rahvast nälgima ning kuulutada seere Venemaal välja sõjaväeline diktatuur. Kas ma pean jätkama? Ei ole vaja. Mida ma teilt siis ootan? Ma ootan tõestust selle kohta, et süüdi ei ole mitte üksnes Lockhart ainuisikuliselt. Vaid kogu Inglismaa valitsus. Ma tahan tõestust selle kohta, et Inglismaa on sekkunud Venemaa siseasjadesse. Ma tahan tõestust, et kapitalistlik lääs on korda saatud poliitilised kuriteod, millega ükski riik maailmas ei ole nõus leppima. Vastutasuks luban, et teie ema jääb elama. Teie enda elu ei ole mul vist mõtet mainida, seda ei huvita eriti. Kuigi elu koos Lockhartiga. Tehke nii, et ta tahakski jääda siia Venemaale. Ta peaks ju teid selleks piisavalt armastama. See oleks teie jaoks suur võit. Venema jaoks, revolutsiooni jaoks. Kui britti diplomaat Robert Bruce Lockhart täiesti vabatahtlikult otsustaks, et ta ei tahagi minna enam tagasi Inglismaale. Londonis on tal nii kui nii kriips peal, tema karjäär on läbi. Tehke nii, et ta jääkski siia Moskvasse. Kirjutage alla.
ja siis saate Lockhartiga suhtlema hakata. Ja mina luban, et kõik teie kirjad jõuavad temani. Kirjutage alla või te ei näe teda enam iial. Te olete vaba. Astun tänavale ja kõnnin nagu unes. Vahepeal sõidan pikalt trammiga. Kui hämarduma hakkab, olen juba tunde jalutanud. Täiesti vales suunas. Keebri tänava korteris jõuan tagasi alles Koidiku. See on lagastatud ja segi pekstud. Ust valvavad tšekistid. Tahaksin tõmmata ennast Lockharti voodisse kerra ja jääda tuima talve unna, aga loomulikult ei saa ma seda teha. Kuidas ma talle ütlen, et väikest Peterit ei ole enam? Või kas mul üldse veel õnnestub teda kunagi näha? Ajalehtedes kirjutatakse Lockhartist nii, nagu ta oleks juba surma mõistetud, aga millegi pärast ma usaldan Petersit ja ootan. Ootan kannatlikult. Ootan kannatades meile lubatud kohtumist. Nagu ma ütlesin, armastan ma oma sünnipäevade teistele üllatuste korraldamist. Ja täna on just see üllatuste päev. Ma loodan väga, et ei taluta mind vana asjagu mõne üllatusliku kuristiku servale. No, kuidas võtta? Paljud filosoofid peavad neid sama hukatuslikeks kui kuristike. Neid? Keda siis? Naisi. Tõepoolest. Palju enne sünnipäevaks. Aitäh. Noh, võtame vast istet. Maria Zakrevskaja, äkki leiate meile mõned klaasid. Tähistame natuke. Ikkagi sünnipäev. No nii, Lockhart, rääkige siis, kuidas teil läinud on? Pole viga. Pole viga, elu vaib sees, jah? Jaa. Maria kirjad, olete ilusti kätte saanud? Jaa, olen kõik kätte saanud. Jaa. Tore. Aga revolutsiooni auks. Teie auks. Mina tänan. Meie täname. Noh, vara veel. Mul on teile üks jutt. Üks ettepanek. Kas te ei tahaks asuda Nõukogude Venemaa alamaks? Töötada revolutsiooni heaks. Tulevik on 10-20 aasta pärast ime ilus. Venemaa on kõige suurem, kõige õnnelikum, kõige vabam riik maailmas. Me anname teile huvitavad tööd, paneme teid rakkesse. Kapitalism on ju määratud hukkumisele. Ja mõtlesin, et ka mina olen määratud hukkumisele, aga vaadake mind nüüd. Kas see on ähvardus või? Ei. Mage võrdlus kõigest, mis muud. Maria Zakrevskaja jääb juga siia. Teda ei lasta kuhugi. Peetakse Vene spiooniks.
Vaat, mis lolle siin lähes välja ei mõtle, veel üks. Mis te siis vastate? Ma vastan. Mis te mu ettepanekule vastate? Ma ei tea. Te peate tea. Võibolla ma pean võtma väikse mõte. Te peate otsustama kohe nüüd ja praegu. Ei muidu. Või muidu? Otsustame meie teie eest. Saan aru! Saan aru. Kodumaa on kodumaa. Kuigi teil oleks olnud võimalus saada endale palju suurem ja palju ilusam kodumaa. Me saadame teid riigist välja üle homme õhtul. Litviinov on Londonis arreteeritud, me vahetame teid tema vastu välja. Ja kus ma seni olen? Seni, olge seal, kus teid kõige rohkem vaja on. Ja kus te kõige vähem ees olete? Näiteks siin korteris. Aga pidage meeles, et ukse taga on valdurid. Ärge üritagegi põgeneda ega muid lollusi teha. Saadame teile auto järele. Tervitage minu poolt vana head Iidrismaa! Ma kartsin, et sa oled surnud. Mina kartsin, et sina oled surnud. See on ime. See on ime, et Lenin ellu jäi. Kui ta teadvusele tuli, siis ta esimesed sõnad olevat olnud. Peatage terror! Sa mulle siin ennist etendasid. Ma hoidsin hinge kinni. Kui Peters oleks näinud, et sa mulle mingid sedelid jätad. Ja aga ma ei tea, et need kahekesi jäetakse. Ja pealegi sa näed ise, et Peters ei ole tegelikult mingi koletis. Tal ei olnud ju kohustust meid veel kord kokku lasta. Ära ütle mitte midagi, kõik läheb hästi. Ma tahtsin siin lihtsalt julgustada. Sa julgustad mind alati, baby girl. Mis meis saab, baby boy? Ma ei tea, mis saab suurtest armastuslugudest, mis pole määratud kestma jääma. Sa arvad, et meil ei ole määratud kestma jääda? Ma ei tea, mind saadetakse ju Venemalt välja. Arvatavasti mõistetakse tagaselja surma, tagasi ma tulla ei saa, sina jääd siia. Aga ma saan minema. Ma saan minema, pean saama. Kohtume näiteks Rootsis. Rootsis? No näiteks. Lahutame mõlemad, jätame endised elud selja taha. Ja siis? Siis olen õnnelikud. Hullu meelsus ei õnnelikud. Alaksin seda väga uskuda, aga... Aga sa ei usku. Ma ei tea, kas see ei oleks liiga suur risk. Sina, kallis, sa peaksid maha jätma oma ema, oma lapsed. Aga armastuse nimel on ju kõik võimalik. Kulla, kelle sa oled parandamatu optimist, siin ei suuda mitte miski maha murda. Ja ma armastan siin. Mina armastan siin ka. Ma armastan sind. Londonis on kindlasti veel päris soe. Seal kestab sügis tavaliselt kauem kui siin. Seal ei ole ju talve. No. Õige talve ei ole. Ja. Talv on aga vale. Siin hakkab küll juba varsti lundsada, ma juba praegu on nii küll. See on valavikust, kullake. Baby boy.
Kas sa ikka kirjutad mulle? Tahtsun ikka kirjutada, jah. Aga sina mulle, kas sa kirjutad? Muura, kas sul on halvad taad, ma lasen sul tagasi korterisse saata? Ei. Ei. Babyboy. Väike Peter. Kui mind vahistati, siis midagi juhtus. Tuleb näin. Sellest ei ole midagi kuleke. Võibolla ongi nii lihtsam. Võibolla pidigi nii minema. Ei, niimoodi ei pidanud minema. Rong jääb hiljaks. Tuleb edasi oodata. Selge. Babyboy. Ootame. Babyboy, kas ikka kirjutad mulle? Ahune kullake. Kas me ikka kohtume, Stockholm? No, sa oled näost täiesti valge, sa ei peaks... Aga niimoodi ei pidanud minema. Muura on väga haige, tal on väga haige. Ei ole midagi, ei taha. Ma olen liigeda tagasi korterist. Ma ei taha, ma ei taha, ma ei taha. Ja siis on niigu nii kõik Muura. Ma ta Stockholm. Näed, ta sonib. Ma ta Stockholm, Babyboy. Love and courage, armas. Love and courage. Sa oled kava, aga mitte piisavalt kava. Sa oled tugev, aga mitte piisavalt tugev. Sa oled nõrk, aga mitte küllalt nõrk. Ongi vist kõik. Nadina Zakresjaga. Ja. Ta töötab minu juures kirjastuses juba mõnda aega, varsti pool aastat. Tõlgib, assisteerib, trükib. Oi. Seltsime Zakresja, ta on asendamatu. Ta on väga tubli, ta on väga töökas. Tormakas, seda muidugi ka. Aga teate, nii seltsimees Zakreskaja, kui meie kõigi teiste jaoks on romantilise seitluslikus aeg seal läbi. Ta vannub, ta ei tee enam mitte kunagi säärased tegusid. Ja, ma võin seda isiklikult kinnitada. Mina vastutan, muidugi, mina vastutan.
Suur tänu teile. Suur tänu. Nägemist. Mida? Mida, Maria Ignatina? Mida te ometi mõtlesite? Miks te võtsite ette säärase rumaluse? Mine üksi Soome lahe jääle minna piirivalvurite ahelukust läbi. See on järgmustik tegu. Kas teil ei olnud meie juures hea? Kas te ei tunnud ennast siin õnnelikuna? Aleksei Maksimovitš otse vastu pidi. Mul on siin väga hea. Ma tunnen ennast siin väga õnnelikuna. Te ei kujuta ettegi, kui tänulik ma teil olen. Aga ma pidin seda tegema. Ma pidin oma lapsi nägema. Ma sain just asja teada, et mu abikaas on jänedalt tapetud. Muidugi, jah. Kui lapsed, siis muidugi. Aga mis sa mulle mitte midagi ei räägi? Te hoiate oma saladused enda teada. Mulle ei räägi midagi. Kindlasti oleks saanud seda kuidagi lahendada. Ma ei saanud sellest teile rääkida. Mis pärast? Kui mind eelmine kord vahistati, aasta tagasi võltsitud dokumentide pärast, siis jättis Peters mu ellu ainult selle tingimusel, et ma kannan tal ette kõik, mis teil parajasti käsil on. Ja täna hommikul lasti mul tulla selle hinnaga, et ma jätkan. Ja teil jätkub julgust tunnistada midagi nii kohutavat üles. Mina ei saanud jätta seda üles tunnistama. Jäle! Mulle valetada! Mind niimoodi petta! Mulle niimoodi haiget teha! Teie, keda ma austasin üle kõige! Palun andke mulle andeks! Siin ei ole mitte midagi andeks anda! See on hullem kui nurjatus! Palun, ärge mõelge nii, Aleksei! Mida ma peaksin mõtlema? Teil jätkub julgust tulla siia tuppa, vaadata mulle silma ja tunnistada üles! Midagi nii puhutamas! Palun andke mulle andeks! Ma ei saanud teisit ja ma pidin teile tõtt rääkima! Ma armastan teid! Ja kui te soovite, ma lähen siis ära. Te ei saanud minust õigesti aru. Ma väljend sul kehvasti. Ma tänan teid selle eest, mida te tegite. Ma imetlen teie julgust. Te oleks võinud minna oma tuppa. Võtta sisse oma koha minu kõrval. Pärast vanglat, pärast äsasid läbielamisi teile oleks olnud selleks täielik õigus. Te olete üksik, teile ei ole mitte kuhugi minna. Kui te siit selle katusjalt lahkute, kui te lähete siit ära ilma sõprade, ilma raha, ilma toidukaardita, teid ootab ees kindel surm. Ja te teadsite seda. Aga teie leidsite endas jõudu minuga rääkida. Teil ei ole julgus seda teha, kuigi te teadsite, et te riskite sellega, et te kaotate kõik. Te riskite sellega, et teid visatakse välja. Teil oli julgust seda teha. Oli olnud valikud. Revolutsioon sõni meid kõike otsetele tegudele, kompromissidele ja reetmistele. Aga nüüd siis oleme teine teise vastu ausad. Ei mingeid saladusi enam. Ei mingeid saladusi enam. Milline segadus te siin valitseb? Teid ju ei olnud. Ma ei tea, kuidas ma ilma teed hakkama sain. Kas poelettidel on juba ka midagi peale heeringa? Heeringat ei ole ammu enam. Aga võiakse koera liha kolm rubla nael. Ja hiiri puus kopikat tükk. Aga Korki juures nälga ei jää. Temal on otse ühendus Leeniliga. Ja mina kavatsen oma nina siis ausalt välja teenima. Hommikuti loen läbi kirjad, mis Korki on saanud. Jagan tema käsikirjad kiirkõikatesse.
Leian koha neile, mis on saadetud kordile läbilugemiseks. Valmistan päevase töö jaoks talle kõik ette. Korjan kokku eelmisel päeval minema visatud leheküljed. Kirjutan kirjutusväsinad. Tõlgin korkile võõrkeelseid tekste. Ja eelkõige kuulan diivanil listudes tähelepanelikult ja vaikides. Maria Ignatievna, me tuleb jälle läände mõned kirjad saata. Suurem osa toiduainetest, riietest, kütusest, mis meil õnnestus saada. Ja väga suure valvaga saada. Need on kaaperdatud. Laiali jagatud, kes teab millistele asutustele. Vladimir Ilitš, aita. Vähemalt ta püüab aidata ka piiratult, et bolševike mitte välja vihastada. Nii et meie peame edasi võitlema. Astuge edasi. Mis mureks? Õnnetuke? Mu pojake. Ei õnnestu teda kuidagi rinnale saada. Külab näljast. Ise pean vastu, aga... Aga pojake, hädasti oleks piimakulbrit tarvis. Teie ikka aitate, kõiki alati aitate, kogu linn teab seda, et aitate. Jah, ikka aitan. Ikka aitan, jah, kui on võimalik, kas lapse lisa ei ole. Surnud, olgu mul tale kerge. Ma helistan korraks. Mis teie nimi on? Irina Andreevna Luškova. Jah. Maria Ignatievna juhatab teid välja ja ütleb, kuhu tuleb pöörduda. Ma tänan teid. Ikka aitame, kui on võimalik. Ma tänan teid. Luškova. Ühendagi keskladu. Tervist. Oleks vaja tagada piimapulbri varu pikemaks ajaks ühele õnnetukesele. Nimi? Irina Andreevna Luškova. Irina Andreevna Luškova. Ta tuleks juba ise täna kesklaus läbi. Aha. Teate, seltsimees, tegelikult on mul siin isiklik huviga mängus. Tegemist on nimelt minu vallas lapsega. Jah, jälle. No jah. Muidugi ma jään lootma teie poolsele diskreetsusele. Juhtub ikka. Jah. Ei, suur tänu, jah, nägemist. Sellega on nüüd siis ühel pool. Jälle vallas laps, kas nad juba katsustama ei hakka? Katsugu ainult. Pealegi, ma luban ennast iga kord parandada. No hea seegi, kõige võibolla on just vaja, et teie ennast ei paranda. Mis pärast? Sellepärast, et kui teie enam võõrastele, olgu nad siis meremehed, pursuid või teadlased, toituriideid, ravimeid ja tubakat ei hangiks, arreteeritude vabastamist ei nõuaks, siis mis meie rahvast üldse saaks? Järgi hakkake nüüd teie ka, Maria Ignatievna! Aga te majutate oma korteris tosinevad inimest. Toidate, katate või mind seal hulgast, te olete lihtsalt... Jah! Ma olen unistaja, ma olen romantik, ma kohutan utopist. Jah, ma olengi utopist, ma olen veeldunud. Kui me usume oma illusioone, kogu jõustad saavad teoks. Sest inimene on jumal ja kui ta midagi soovib, ta suudab kõike. Miks? Tal on mõistus. Mõistus, see on kõik võimas. Piisavad nüüd selle arendamisest, kasvatamisest, toitmisest, et see parandaks maailma kolmes valdkonnas, mis vastavad inimkonna vajadustele. Ja milleks on vaimne areng,
kõlbedele täiustumine ja majanduslik õitseng. Millest te mõtlete? Mitte millest. Ja veel? Ma mõtlen oma lastest. Tingimata te näete nii. Ma loodan küll. Kinda peale, näete! Need vist on täna tulnud, kas ma vaatan neid läbi. Jah, vaadake. Kas seal on midagi olulist või huvitavat? Harro Wells kirjutab teile. Aa, Welles. Ma kutsusin ta külla ja mis tahab? Mu vana sõber Korki. Teatan teile rõõmuga, et tulen peagi Venemaad vaatama ja tervitan kõige täiega oktoobrirevolutsiooni. Venemaa on maailmal eeskujuks, tuleb kukutada tsaarid ja lõpetada sõjad. Kohtumiseni peagi. Kui krüptiline. Pigem vastupidi kui otsene ja lihtne. Kõik võõrastemajad on laiali tassitud. Ainult internatsionaal, see on avatud. Sealgi pole elektrit, toiduaineid, teenindajaid. Ma ei saa teile Venemaas sellist muljet jätta. Kutsun te enda juurde. Tulgu aga. Väga hea. Mina võin oma soo vabaks teha. Ma võin ööbida kellegi teise diivanil. Kui te oleksite nii kena. Loomulikult. Maria Ignatjevna, ma olen teile säärased tundepuhangud ära keelanud. Teie füüsiline vajadus minu järele, see on liialdatud. No, vabandust. Ma olen vana mees, mul ei ole õigust nautida teie noorust. Aga mina annan teile selle õiguse ja te olete seda ka kasutanud. Haru harva, aga siiski. Maria Ignatjevna, sellistest asjadest ei räägita. Nii. Me korraldame Wellesile kohtumisi kirjastustes, kirjanike majas, kunstide majas. No, kõik su üritusi, mis võiks talle huvi pakkuda. Yes, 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 yes. Maria Ignatjevna. Mr. Wells, how do you do? Oh, how do you do? Te ei mäleta mind. Me oleme teiega kohtunud. Pean oma suureks häbiks tunnistama, et ma ei mäleta seda. Mina teid küll mäleta. Yes. See oli siinsamas Peterburis, 1914. aastal. Ühel vastuvõtul rahvast oli väga palju, olite väga hõivatud. Toogord viis üks mu Benkendorfis sugunane teid Tauri ja Paleese riigituuma istungile. Näete, ära võiks, mina teid küll mäletan. Jaa, nüüd tuleb meelda, jaa. Te katsite Pärlhalli kleiti, eks ole? Mr. Wells tänab teid lahke vastuvõtu eest. Ja mina omalt poolt tänan härra Wellesit, et ta sõitis siia nii pika maa tagant. Mr. Korki, palub, et mina isiklikult hakkaksin teile kiidiks. Palub tänagi teda minu poolt. Öelge, et mul on selle üle väga, väga hea meel. Mr. Wells palub mind endale tõigiks ja teeguriks. Ja kas teie oleksite nõus olema härra Wellesile tõlgiks ja teejuhiks? Loomulikult. Elu, teete tiiru linna peal ja pärast arutame oma vahel, kuidas päästa inimkond. Teeme tiiru linna peal, pärast arutate oma vahel, kuidas päästa inimkond. Teeme tiiru linna peal ja pärast arutame, kuidas päästa maailm. Suurepärane, ma väga hindan teie ideid, maailmarevolutsiooni kiirendamisest kultuuri levitamise abil.
Ta väga hindab teie ideid kultuuri levitamisest. Mul on parajasti käsil projekt nimega Entsüklopeedia, mis sisaldaks klassikatõlkeid kommentaaridega, mis viiks maailma klassikase töövrite juurde töölisi, üliõpilasi, noorsugu. Mistr Korkil on käsil projekt, mis peaks suunama lihtrahvast maailma klassika juurde. Suurepärane! Just lihtrahvale kätte saatavad odavad massiväljaanded ongi need, mille abil kunstikirjandust teaduslikke saavutusi tutvustada. Ma väga ootan meie õhtust vestlust härra Korkiga. Mr. Wellsile väga meeldivad teie mõtted ja ta väga ootab õhtust vestlust teiega. Mina ka. Aga nüüd ma jätan teid oma võluva sekretäri Maria Ignatjevna hoole alla. Loomulikult tuleb Wellsile näidata ainult seda, mida ta tohib näha. Tale korraldatakse rongkäike, esinemisi, kõnesi, tereultseremooniaid ja lavamängeid panna tale silmad lapid pähe. Teda tuleb iga hinna eest takistada rääkimast pursuidega, et ta ei täipaks, milline viletsus linnas valitseb. Ometi näeb ta hobuse laipu tänavatel ja meele heidet inimeste silmad. Ma viin teda igale poole. Ermitaaži, admiraliteedi aeda, teatrisse, koolidesse, söötlatesse, saunadesse, kirikutesse. Ühest viimastest veel lahti olevatest kauplustest ostab Mr. Wells mulle kimbu krüsanteeme. Ja endale suveniiriks taldrikud. Imestame koos, et lille meie tikka veel tegutsevad. Koos Mr. Wellsiga Petrogradi avastamine on nagu turgutav jalutus kõik. Sõõm muretust viletsuse ja mure keskel. Nälg ja hirm kaovad ära. Kõik tragöödjad lakkavad olemast. Tema kohal olek Petrogradis joovastab mind. Ja röövib mult kaine mõistus. Viimase õhtu terviseks. Need kaks nädalat siin Petrogradis on olnud tõeliselt valmustavad, proua Penkelberg. Minu meelest ka. Ma tänan teid. Kuidas nii mina? Mina ikka tänan teid. Endise iluasemel valitseb siin linnast trööstitus. Ja haigus valge laik selles pimeduses olite teie. Mr. Wells, kas te niimoodi Inglismaale jõudes mõtletegi kirjutada, et Venemaa on kriisis, millest ta enam kunagi ei taastu? Inglaste arvas proua ütlema nii. Venemaa laostumises pole süüdi mitte bolshevikud, vaid imperialistliku ja kapitalistliku tsaarivõimu korruptsioon. Riigikord oli nii mäda, et kukkus kokku kohe peale sõja puhkemist. Kas oleksite sellega rahul? Ma tänan teid. Ma ei julgeks oma artiklites nähtud viletsust kajastada, sest selle tagajärjed langeksid ju minu veetleva kiidi õlgadele. Te olete väga ettenägelik. Kas Korki on teie armsal? Mr. Wells! Andestage mulle nii otsekohesus, aga ma ei tahaks olla tema vastu ebaviisakas. Ega ka teie suhtes kuidagi naeruväärselt käituda.
Aga ma pean teadma, kas Korki on teie armsõn. Mis te ise arvate? Ma ei tea, selle pärast ma ei küsin. No aga mõelge ise, ma magan Maria Androvna toa Stevenil. Aga täna õhtul teda vist ei ole. Ta jäi oma kihlatu juurde. See tähendab, et tähendab, te olete seal üksi. Ega mõistlik. Mõnes heas Euroopa sanatooriumis teid mitte ainult ei ravitaks terveks, vaid te teeksite ka 3 korda rohkem tööd igatahes. Aga meie juurde jäädes ei teede ühte ka teist ainult rahmeldate ilma asjata. Minge saage terveks. No ma väga palun, ärge hakake vastu vaidlema. No ta jäta teile vist väga valiku. Tungiv soovitus välismaale sõita otse Leninilt, et ma siin enam segadust ei tekitaks. Aga samas on ta ju ka õigus. Kas te järgmist talve siin üldse üle elaksite? Veriköha unetus kõhnumine? Millest ma seal elama hakkan? Kas ma honorarinest üldse piisab, kas ma suudan seal kirjutada? Ja kui nüüd järele mõelda, siis see on väga-väga mõistlik otsus. Näiteks Saksamaa suudaksite te Venemaad 10 korda rohkem aidata kui koha peal. Te olete ainus, kes suudaks luua 4 ohvrit abistamise komitee, leida Euroopas selle jaoks raha. Saak oli sellel aastal kogutav, talvel surevad 1000 inimesed nelga. Te olete ainus, kes suudaks maailma nende saatusest teavitada. Mul ei meeldi lahtida, kui asjad on halvasti. Vähemalt mul ei ole mitte mingit tahtmist Saksamaale sõita. Ja teil vist ei ole väga valikud. Teie, seal teist. Minul on ju peal Petrogradist lahkumise keeld. No kui ma ära sõidan seda tsekaadi kohe maha laskmisele. Võimalik. Ilmselge. Teil tuleb lahkuda enne mind. Ja selle tingimuse lepin ma Vladimiri Litsiga isiklikult kokku. Põhjenduseks. Ma saadan oma sekretäri kõige pealt kohale, kes valmistaks ette minu saabumise. Mitte ainult sanatooriumisse mineku, vaid ka abi vene rahvale, kes sinu teilegi nii tähtis. Te valdate 5. keel. See räägib rahvusvahelis ülesande kasuks. Kuidas tundub? Suurepärane.
See tunneb võimatu. Hirmutav ja samas hullu meelselt lootustanud. Korki plaani täideviimiseks kulub pool aastat. Kuid lõpuks jõuab minuni siiski välisasjade komissari allkirjaga dokument, milles lubatakse Maria Sakrevskajal ületada Eesti riigi piir. Seal pean kuidagi hankima Eesti passi, et reisida edasi Euroopasse. Plaanin lahkuda juba järgmise päeval. Kallis Muura, palun lubage mul veel kord avaldada tänu ja nostalgiat koos veedetud hetkede suhtes. Tahtsin teile teatada rõõmsat uudist, et Revalist läbi sõites sain uurida teie laste kohta. Nad on elus ja terved, mäletavad ja ootavad teid väga. Saadan oma soojemad tervitused nii teile, härra Korkile, kui kõigile teistele. Wells. Sul hästi. Kuidas on elu Petrogradis? Minul Londonis läheb kenasti. Äsja sündis meil. Äsja sündis meil naisega poeg. Soovin sulle kõike kõige paremat ja tervitused kõigile. Lokal. Dokumendid. Kas te olete kurt või? Dokumendid. Dokumendid. Pean korra helistama. Ei! Nii. Tulge palun minuga kaasa. Ei tea, mis pärast. Anti käsk. Teie jääte Narvasse. Minu sihtkoht ei ole Narva, mina lähen Reevalisse. Meil ei öelda enam Reeval. Öeldakse Tallinn. Ja küll ma lähen Tallinn. Esialgu ei lähe mitte kuhugi. Kuulge ära leitnud. Olun rääkige minuga teisel tunnel. Mina olen proua von Benkendorf, Jäneda mõisast. Eesti kodaniku lesk. Mina jätkan oma teekonda, lähen oma perekonna juurde. Teie ei ole Eesti kodanik, vaid bolševike spioon. Eksite ära leitnud. Te vist lihtsalt ei tea, mis suguvõs sama kuulun. Minu vakk on Tallinna toomkiriku seinal. Schillingite, Puutbergide, kõikide teiste baltisaksa parunite vappide kõrval. Mina olen proua von Benkendorf Jäneda mõisa. Teie olete Maria Ignatievna Sakrevska ja Petrogradi Tšekas. Palun helistage Aleksander Benkendorfile. Ta kinnitab teile, mul on tema vanema venna läks. Palun mingi helistage. Benkendorfide perekond on asjaga kursis. Nemad teatasidki meile teist. Nad teavad, kes ma olen nad ootavad. Ja nad teavad teid väga hästi, aga seda, et nad teid ootaks, ei saa paraku kinnitada. Ma arvan, et mitte keegi sellest perekonnast ei taha teid enam mitte kunagi näha, vähemalt mitte enne, kui te olete meie küsimustele vastanud. Mis küsimustele? Oma revolutsiooniga seotud tegevuse kohta 3 viimase aasta jooksul.
vajadust tsekistist ema järele, kes on Timukas Petersi kaasosaline ja agitaator Korki Armuke. Kuidas ei julgite, mis õigusega? Iga politseiniku õigusega vahistada spioonid, kes imbuvad meie riigi territoriumile. Palun, proua, tulge minuga kaasa! Ärge sundige mind teile käere audu peale panema! Lapsed on seal? Jah, seal on nüüd laste tuba. Kaljärvel on tube palju vähem kui... Siis ma saaksin nad näha. Magavad, homme näed. Nad on sul väga head lapsed. Uskumatu nende ema on just peoon. Mis oleks lastest ilma sinut üldse saanud? Sina pääsid nad ära. Ja mina ei pääsnud kedagi. Sina suutsid sealt välja saada ja tulid tagasi, see on tähtis. Kui sa oskaksid seda ainult ette kujutada. Need kolm päeva, mis nad mind seal kinni hoidsid. Mulle tundub, et ma vist murdusin seal Narvas. Pärast sellist ülekuulumist sa ei suuda enam mõelda, ei suuda enam tunda, ei suuda enam magada. Ma ei suuda sind ise kõigeti tänada. Muidugi suudad ja väga hästi suudad sa. Sa pead praegu pead puhkama, magama, heitma, puhkama. Benkendorfi leidavad mulle ette, et miks ma ei tulnud tagasi. Miks ma ei tulnud tagasi oma laste juurde, oma mehe juurde? Siis, kui see oli veel võimalik, et miks ma läksin Venemaal, aga nad lihtsalt ei tea, nad ei mõista, nad ei oleks pidanud seda tegema. Ei, nad ei oleks pidanud sind üles andma, aga nüüd on see läbi. Ja sina oled kodus oma laste juures, kodus, kust mitte keegi ei saa siin vastu tahtmist välja tõsta. Pea meeles muule, et Kaljärv on sinu kodu. Mitte nendes on sinu kodus, on sinu abikaasa pärandus. Taki, ma ei teinud mitte midagi. Mitte midagi halba. Ei teagi, mu kullakene, kas ma saadan sulle selle kirja ära või ei. Sain sinult esimese teata pärast neid kahte aastat, just päev enne ära sõitu Venemaalt. Milline juhus, eks ole, täpselt 24 tundi enne ära sõitu. Viimse hetkini naiivsan oleksime siin ilmselt telegrammidega pommitamas olnud. See oleks ju olnud kummaline, eks ole, piinlik. Ega vist ei ole enam mõtet küsida, et mis juhtus, kus, millal, ega vist. Aga on miski, mis teeb nii hirmsasti haiget, et tahaksin end sinu peale tühjaks karjuda. Sa ütled, et sa oled lapse saanud.
nimelise visipoja. Ja neid sõnu kirjutades on mul tunne, et ma ei suuda selle teadmisega enam edasi elada. Ja ma arvasin, et ma ei suudagi enam nutta, aga mina olin see, kes kandis väikest featureit. Ma võitlesin soovivastu sulle kirjutada. Nüüd on see tehtud. Vaat nii. Saa õnnelikuks, kui sa seda vähegi suudad, aga mina ei usu, et sa seda ealeski päriselt suudad. Minu tunded sinu vastu ei ole muutunud. Aga kui me kohtume kunagi uuesti selles süngevõitu maailmas, siis kuidas peaksin ma sind tervitama? No nii, mis lapsed ütlesid? Kui nad olid elevid, nad olid rõõmsad. Ei olnud nad võõrastavad, nii ma olen täiesti võõras inimene. Me oleme igapäevased lastega sinust rääkinud, nad teavad väga hästi, kes sa neil oled, et sa ei olnud neist omad soovil eemal. No ma arvasin, et kui ma jõuan oma laste juurde, siis mul puhkeb süda õide, et see mureneb tuhandeks tükiks sellest rõõmust ja nüüd nad olid mul siin samas, nüüd nad jooksid mu ümber ja ma tean ja ma olen nende lähedal, aga ma ei saa neil elgiks. Sa olen halb ema. Ei, kulab küll. Vähemalt nende hariduses peaksime osalema. Jah, ma pean tagama neile sellise hariduse, mis võimaldaks neil moodsas maailmas elu. Ma pean nad väljäänet ära viima Berliini, Londonisse, Pariisi. Kuidas? Ma ei tea, tuleb neid töö teenida raha. Rakveres on väga hea kool, üks riigi parimaid. Ja küll. Keskkooli sobib see ka, aga siis tuleb leida head ülikoolid. Sinna on aega, väiksed kened. Minu puhkusin Järveres on puhas enne, seda ma lihtsalt raiskan hinnalisi tunde, peab liikuma, peab tegutsema. Minema Tallinna pidama, juristiga leidma mingi moodus Eesti kodakondsuse saamise. Miks sul on nii tuline kiire? Sa peaksid korralikult hommikus sööma. Sul ei ole aega! Elamisluba, mis mulle Narvas välja antis ja kehtib elänud paar nädalat. Selle pikendamine, mis läheks juristi vahendusel, võibolla isegi korda, see ei muudaks ju mitte midagi. Hea juhul ma võidaksin paar nädalat, aga edasi. Need suutsin ma jäneda laekast päästa. Müü need maha kui vaja. Juristid küsivad palju. Mida ma enne sinuta kõik teeksin? Ma andsin nälja vastase komitee palve edasi Ameerika kaubandusministrile. Samuti. Chicago, New Yorki, Londoni, Berliini, Pariisi, Madriidi, Praha eliidile. Sellest ei piisa. Mis te olete Wellesilt vastuse saanud? Mis kavatseb meid aidata? Ministri Wells ei ole mulle veel vastanud. Aga ma olen täiesti kindel, et ta asub kohe varsti tegutsema. Ma viisin kurssi kõik oma Inglismaa sõbrad. Üks neist avaldab teie manifesti Timesis. Väga hea! Te olete sama lahke nagu alati, sama imetlusväärne. Aga teie peate puhkama. Peate oma tervist hoidma. Te ei aimagi, kui tähtis on mulle teie tervis. Kui tähtis on see terve maailma jaoks, kui teie peaksite meie juures lahkuma, viiksite endaga kaasa kõik õnnetukesed, kellel teid siin ilmas vaja on. Ma ju ravin ennast. Ma laman iga päev, iga ilmaga, 2 tundi värskes õhus. Ei, meid veinikesi siin ei eelitata. Läheb vihma, lama. Tuleb lund, ikka lama. Ja meie lamamegi kannatlikult. Meil on siin 236. 235 inimest. Üks rohkem tuberkuloosis kui teine. Kas te kujutate ette, et üks... Eesti parun tahtis tulla siia, et teilt minu kätt paluda. Mida te oleksite teile vastanud?
Oh, kui üks parun on nii rikas ja seiklushimuline teega abielluda, siis öelge talle, et annetaks 100 000 rubla nelja vastasele komiteele. No hea küll, aga kuidas seda siiski tahaks minuga abielluda? Leidku endale mõni muu mängupain. Teie kuulute siia! Jaa, aga ilma parunesi tikli ja Eesti passita ma ei saakski ju siin olla. Millest te räägite? Et mul ei olnud valikut. See on puhas formaalsus, kahekolne kokkulepe. Mis asi? Mul oli vaja Eesti kodakondsust ja jurist andis mulle nõuks abielluda mõne Eesti kodanikuga. Ma sain uue nime, passitiitli, ta tahab lihtsalt kompensatsiooni ja laevapiletid Brasiiliasse. Kes? Puudberg. See mees, kellega ma abiellusin. Kas te mõlitate mind? Kindlasti mitte, kallis sõber, ma oleksin alandlikult palunud teie abi, et see abielu võimalikult kiiresti lahutada ja oma eluga rahulikult edasi minna ja vabalt. Millist abi soovite? Finantsilist. Ja see kõik läheks Puudbergile, et ta saaks ära sõita ühe otsapiletiga. Venema on nälgivad miljonid! Iga päev sureb tuhandeid lapsi! Te räägite mulle laevapiletidest Brasiiliasse! Jah, ma tean seda kõike, ma tegin seda selleks, et olla siin teie juures, et pääseda teie kõrvale. Kindlasti oleks olnud mõni muu lahendus! Ja küll milline! Mina ei näinud seda, ma teen tööd, te näete millise ole ja pühendumusega ma seda teen, aga tõlge, et see teie poolt makstavast tasust lihtsalt ei piisa. Suur osa läheb selles lastele ju. Oleks ma vähemalt spioon, siis makstus ma lausa 3-kordselt. Mind peetakse ju 3 riigi spiooniks. Eestis, kes mul pidevad üks erariigis, ma olin seini kerele arvas, et ma ei tea. Marja ei saa teda! Lõpetage see jutt! Teate, pärast tänast ma ei taha seda nime enam mitte kunagi kuulda. Seda... Puudbergi. Minge. Võtke mu šeefist nii palju kui vaja. Ja sügisel sõidabki parun Puudberg. See pank rotis mängur ja lõtvade elukommetega logarad Lõuna-Ameerikas, kus ta elatab ennast bridži mängimisega ja abielu varsti uuesti. Meie abielu lahutatakse hiljem niimoodi, et kumbki osapool pole kohal. Mina abielun uuesti ja pühendun tööle. Sõidan rongidega kogu Euroopa risti põiki läbi. Pariisi, vaesuse ja narkootikumide küüsi langenud õdest vaatama. Eestisse, laste juurde. Kusagile metropoli, Wellsile külla. Sellepärast, et inglise viisat mulle millegi pärast ikka veel ei anta. Vanu sõpru tuttavaid kohtan aga mujalgi. Siin me siis olemegi. Kas elad kallis? Oled terve? Ühes tükis. Kuidas elu Petrogradis peale minu ära sõitu oli ka? Mitte eriti lõbus. Kuidas sina elad? Seal ikka rääkida. Inglismaale tagasi minek oli raske ja pärast ei ole ma midagi korda saatnud. Kuidas pere elab? Läksime naisega lahku, ta on pojaga Londonis. Kuidas meie sõprud on Londonis läheb? Kapten Hicks kuulutab ikka kõikjal, et just sina reitsid Britid Petersile. Korrandasid meie vahistamise. Vana hea Hicks! Mida sina usud? Ma ei usu, et sa meid reetsid.
Sa tõenäoliselt päästsid mu mahalaskmisest. Ja sina minu. Good times. The best times. Ma sulle kogu südamest tänulik, sa ju tead seda. Meie väike seiklus Venemaal on mu elu kõige kaunim mälestus. Aga ainult mälestus. Ma kardan küll, ma olen ju ametlikult abielus. Olid ka siis. Ja mul on laps. Kõigil on lapsed. Aga vahepeal on palju vett merre voolanud. Ma kuulen, et sina elad nüüd korkiga. See. Ei, see, ei, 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 see ei ole see, ei. Ma töötan tema ja ma austan teda väga, aga ei korki. Korki häbeneb isegi muuseumis välja pandud viigilehtedega skulptuur. Paljaste rindadega naise, kui need on tema jaoks täiesti talumad. Ja sinul on see väga raske, mis... Ometi sina ju oled piisavalt tugev, baby girl. Sa liialdad nagu alati, baby boy. Ma tean, mida ma räägin. Ja ma kinnitan, et sinu tarkus ja intelligents on võrratud. Mul oli võrratult õnne. Mitte ainult. Revolutsioon hävitas kõikide su lähedaste elud, aga sina oled sellest võitjana välja tulnud. Võitjana? Muura, igavese Venemaa vaim kohaneb ja jääb ellu. Aga ma ei jäänud ellu. Hea küll. Hea küll. Räägime sinust. Räägime sinust, kuidas sinul läheb. Mina olen tühi koht. Ma joon liiga palju, ma suitsetan liiga palju, ma võtan võlgu. Ja kõikidele naistele, keda ma armastan, toon ma ainult hädakaela. Kõikidele naistele? Need on siis nii palju? Jah, sadu ja sadu. Sa saad 2. septembril 37-aastaseks. Jaa, mul on kuupäev meeles, muidugi mul on. 2. september. Ja arvata võigu, et ega 37-aastane mees ei ole enam päris see sama, kes ta oli 30-sena ja oli, mis ta oli. Ja see oli ju ime. Meie mõleme jaoks. Suur ime. Oleks ju vale seda mälestust puudutada, eks ole? Suvitama.
siia? Jah, miks mitte? Siis ma näen oma silmaga ära, kas nad ikka on olemas või mitte. Te ei oleksite valmis minu lapsi siin võõrustama ja lapsehoidja takid ka. Teed aga, ainult juhul, kui ta päriselt olemas on. Aleksei! Aleksei! Aita! Ma kirjutan kohe Eestisse. Stalin kirjutab. Kutsub Venemaale. Mõtlesin isegi, peaks minema. Teid see nii kui nii puudub. Te olete vaevu siin. Ole vabandust, mida te ütlesite? Te olete mu ilma tähelepanuta jätnud. Ole vabandust, Aleksei. Ma sõttusin nii hoogu sellest mõttest, et mu lapsed võiks... Lapsed! Vaat seda te muutu korrutate, muuseas! Alati, kui te mulle valetate. Aleksei, mina ei valeta teile mitte kunagi. Midagi muud te ei teegi. Räägite kogu aeg, lähete lapsi vaatama. Tegelikult leegite mööda Euroopat ringi igas linnas uus kavaler käevangus. Aleksei, kuidas te julgete? Te olete mu täielikult hüljanud! Kuidas nii, Aleksei? Ma töötan teie heaks pidevalt. Ka Pariisis, Berliinis, igal pool mujal ma hoolitsen lepingutest kirjastad. Aga pean läbi rääkimisi honorarid üle kogune autoritasu. Milliseid autoritasusi? Kas ma nii ritsi surma ei tee? Partei mu Deutsche Banka kontor, mitte mingid ülekandeid! Aga see ei ole küll kuidagi minu süü. Te ei räägi mulle kunagi oma muredest. Ma tunnen. Ma tean, kui raske on teie jaoks elu, aga miks ta on teie jaoks raske? Seda ma ei tea. Iga pool tuttav teab teie eraelust rohkem kui mina. Ja see kinnitab veel kord minu aru saama, et ma olen teile täielikult võõras. Kuidas teie võõras, Aleksei? Ma varjan teie eest oma muresid, et mitte koormata teid mustade mõtetega, mis on minu elu vallutanud. Need on kõikisel asjakese, mis tuleb hoida eema, et teid nendega mitte koormata. Ma saan aru, et usute vastupidist, aga mina armastan teid liiga palju, et seda vestlust nüüd jätkata. Teie peate puhkama, peate olema mõistlik. Inimesed vajavad teid igal pool. Euroopas, Ameerikas, Venemaast rääkimata. Venemaa, see on minu kodu. Seal elavad minu peamise tuge. Ma tunnen, ma olen neist võõraks jäänud. Ja ma teate, mul on vihjatud. Oma honorari saaksin ma kätte ainult alaliselt Venemaal elades. Mis te ütleksite, kui ma sinna naaseksin? Ma olen alati teadnud, et ühel hetkel see juhtub. Aga... Kaasa te ju ometi ei tuleks. Ma kardan, et mitte. Nii et ütlete, et me peame lahku minema. Ma arvan, et ma saaksin teid ehk ülastada. Minu meelest on lahkuminek vältimatu. Vaat siis te ei pea enam 1004 ringi tormama, te ei pea enam ennast neljaks rebima, te ei pea minu käekäigu pärast välja mõtlema, no need väikeseid valesid, te ei pea enam ennast nägistama, te ei pea enam ennast moonutama, pealegi ma minu olen kõige elementaarsemat hingerahu, aga arvestades meie suhteid on hingerahu teekorma, see on võimatu, sest te ju teate, ma armastan teid edasi, sellepärast ma olen armukade. Nii, praktilises plaanis, soovitan teile järgmist. Kuhjate kokku nii palju raha kui võimalik, võtke sellest pool. Minge Nitsasse, minge Pariisi, minge Londonisse. Pidutsege seal. Mind seal ei puuduta. Aleksei. Ilma teieta ma ei oleks ju mitte keegi. Maksim Gorki kirjandus agent. Rahvusvaheline esitele. See tiitel on mind ära päästnud nii mõnestki hädas. Isegi tagan minu ellujäämise. Ilma teieta ma ei oleks tulnud toime ei ühiskondlikult ega rahanduslikult. Nii et isegi kui teie ütlete, et minu tegemised teid ei puuduta, siis teie olete mind puudutanud. Ja vägagi sügavalt.
Loomulikult kohtume veel. Nii Euroopas kui ka Venemaal, kui Korki peatsed lõplikult naase. Aga meie armastus ei ole enam endine. No ometi on armastus. Nagu ka vana hea Wellsiga, kes on mulle kuidagi suutnud hankida inglise viisa. Ma tahan sõlmida üksilduse ja vanaduse vastu kindlustuslepingu, mida nimetatakse abieluks. Ja meie muuraga registreerisime täna hommikul linnavalitsuses oma kooselu. Ma tänan teid. Ma tänan teid, ma tänan teid ka. Mina tõstan oma klaasi teie auks. Aga abielu ei ole meil küll päevakorras. Tegemist oli kõigest väikese naljaga, pisikese vimkaga kõikide peatuju testmiseks. Ja täpselt nii, täpselt nii. Ja mina olen selles väikeses vimkas, mis me teile asja mängisime, süüdi. Mis teha? Ta on nõus minuga elama, minuga on lõunat sööma. Minuga magama. Aga ta ei abiellu minuga. Ja miks ma peaksin? Mida see meie suhetes muudaks? Andke andeks. Inimene käitub nagu lollakas, kui ta on vanaks jäänud. Ja meeletult armunud nooresse naisesse. Aga seda, mu armas sõber, oleksite pidanud küll varem märk. Lugupeetud Baroness Gutenberg, härra Robert Brüsselokar, tere tulemast. Meil on au. Teie olete esimesed, kes seda filmi näevad terves maailmas. Tahaks loota. Ma kinnitan teile seda ja teie arvamus on meile väga oluline. Eriti muidugi teie oma Baroness Gutenberg. Kas tõesti? Jaa, sest kui teile nüüd midagi meeldib ja peaksime hakkama midagi välja lõikama, siis kuulge, me oleme sellesse filmi panustanud mitu miljonit dollarit. Filmis näidatakse Leninit, Tšeka asutajaid, Moskva ja Kreml on stuudios rekonstrueeritud. See kõik on tõesti üsna uskumatu. No, eks me näe. Ja härra Lockhart, teie teos, Briti agendi mälestused, see on olnud tõeline rahvusvaheline müügihit. Ja kui hea alusmaterjal põnevus filmiks. Ma tänan. Ja aga pisike küsimus, kas kõik oligi täpselt nii nagu raamatuskirjas? Kindlasti mitte. Tõesti. Ja tegemist on siiski ilukirjandusega, liiandusega liiandusotsa. Kui huvitav! Vahest hakkame pihta. Oh, muidugi hakkame pihta ja me jätame teid siia täiesti üksinda, et saate rahulikult privaatsuses filmi nautida. Väga hea. Ja. Kui on mingid soovet, kohvi, teed, vett, siis ma olen siin samas ukse taga. Jah. No tähendab, ma ei ole nüüd otse ukse taga. Selles mõttes, et siit läheb nüüd pikk koridor, sealt lähete natuke edasi pöörata paremale, ma olen seal samas. Et kui peast probleeme teki? Ma arvan, et probleeme ei teki. Ma väga loodan, et ei teki. Ja olgu aga head vaatamist. Suur tänu. Ja muidugi siis pärast tulge sinna, siis anke tagasi sidet, et kuidas teile film meeldis. Jah, kindla peale. Jah, head vaatamist. Nägemist. Asso, tehnik ootab teie märku. Annate, et see lint käib ikka tahta ampil aega märku ja siis hakkab. Saab tehti. Jah, head vaatamist. Suur tänu. Noh, baby girl, oled valmis?
valmis. Valmis selleks, et minu elu kogu maailmale kõverpeeglis näidatakse, ei mitte eriti. See on ju film, fantaasia. Fantaasia? Briti agendi mälestus oli fantaasia. Väga huvitav, minul ei sellest raamatust küll mulje kui ajaloolisest dokumentist, küll subjektiivsest, aga siiski. Mina kui tšekistides püho. Kullake, kirjandusteos vajab veidike dramaatikat, väikeseid liialdused. Väikeseid liialdused? Need sinu väikesed liialdused lõpusid tuhandeks kelluks kogu selle õrna usu, mis mu pere minusse üldse veel alles oli. Ja, et või Muura ei põetanudki Peterburis laigi tema, vaid rikkus oppis Moskvas Briti luure agendi kabi. Aga nii oli, baby girl! Ja õnnetud abielu, see on väga tähtis. Ta oli siiski mu abikaasa ja mu laste isa. Sa tead, kui raske oli seda Taniel ära seletada. Lapsed ei peagi kõigest aru saama. Ta on 17. Eks me oleme mõlemad faktidega üsna vabalt ümber käinud, mis? Ja ainus vaja on see, et siin teevad need vabad faktid rikkaks ja kuulseks, aga mind võidakse spiooni staatuse tõttu Inglismaalt välja saata või kas või Nõukogude Liidule ülesande ja mis edasi juhtuks mõtlema. Seda ei juhtu, sest et see on film, mitte päris elu. Ja mitte enam päris elu, aga selle moonutatud peegeldus. Aga ega inimesi see ju juhita. Nemad usuvad seda, mida nad näevad või loevad või ükskõik hakkame. Palun hakkame, jah. Küll sa näed, see on fantastiline. Ajalooliste sündmuste taustal neil nädalatel, mis raputasid kogu maailma, harges draama, mis tõi päevavalge kõik armukesed, kõik saladused, kõige põluvamalt spioonilt, kõik saladused kõige aegade kõige kardetavamalt spioonilt. See on reklaam, klipp, film algab kohe. Selle naise armastus viis otse hukuni. Ma olen 39 aastane ja vaatan kinolinalt, kuidas Hollywoodi näitlejad etendavad mulle minu elu. Näitavad mulle, kuidas ma hülgan oma lapsed, petan oma abikaasat, reedan kõik sõbrad poliitiliste veendumuste nimel. Ma tean, et ma ei saaks selle filmi levitamist mitte kuidagi takistada ja lõppkokkuvõttes, mis tähtsust sell olekski. Kes peab mind rongaemaks litsiks või spiooniks, teeb seda nagu nii. Tähtis on ainult see, mida ma ise endast arvan. Ja mina tean, mida ma olen teinud. Ja mille nimel. 2 aastat pärast seda kinoseanssi istun Gorki surivoodil ja olen lõpuni tema kõrval. Mul on hea meel näha, et tal on minu seal viibimisest rõõm. Meil 10 aastat hiljem saadan samamoodi teele Wellsi. Meie mõlemad elame pikka elu. Eraldi. Ja me liigume ka edaspidi seltskonnas koos aega ja isegi käevangusega. Aga see kõik on vaid selle kunagise hinge raputuse nõrk järel päril. Ja valus. Aga ei ma ei kahetse midagi. Minul on vaja, et mu elu valgustaks selline suur armastus, mille nimel tasub elada. Ma ei suudaks leppida eluga, milles pole maagiat. Ja õnneks on maagiat minule jagunud. Olen elanud. Ongi vist kõik.